Merasa aneh, ada pakaian tergeletak tanpa pemilik. Pria ini pun menghampirinya. Tiba-tiba muncul sebuah koin, entah dari mana. Pria ini pun memungutnya. Karena haus, dia membeli minuman kaleng dengan koin itu. Baru juga ingin minum, tiba-tiba temannya datang. Tak ingin berbagi, dia langsung membuka kaleng itu di depan temannya. Temannya segera menghampiri ingin minta dibagi. Tiba-tiba saja kakinya menghilang sebelah. Kemudian tangannya. Dan temannya pun menghilang. Ada apa ini sebenarnya?